Ou te muamua ona ou faatalofa atu i le Paeaiga, i le paia ma le mamalu maualuga o le Fonousu a Samoa i lenei taeao fou. O le a taoto ia le fiso ma ona lau, aua o le laau e tino i le toa o lona malu na ola ai Samoa. Tulouna le paia ma le mamalu maualuga o le Maota Fono i Tiafau, aua le afio o lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Faa-ao o le Palemene, o le pa o le Maota, o le Nofoa e lufia upu, tofa saili ma le tofa faaali a Samoa aua lona lumanai manuia. Afio lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, afio lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, afio lau Afioga i le Sao na Faapito, tainane sui usufono mamalu uma o lena Itu o le Maota. Afio Afioga i Sui Palemia, Minisita o le Kapeneta ma Minisita Lagolago. Faatulou foi le tapuai mai aua itutino fefaatauagai a le tatou faigamalo. Le afio o le Afioga i le Faamasino Sili, Peresetene o Faamasinoga Alii ma Tamaitai o le Faamasinoga a Samoa. E faapai atu foi le maimoa mai ma le tapuai mai a Samoa aoao, Samoa nei ma atunuu mamao, paia faale-Talalelei i so o se fatafaitaulaga aua le Atua ma Lona finagalo, mamalu faale-atunuu aua le paia i Aiga ma Tapaau ma Faleupolu o Tofiga, paia aua Aiga ma latou Tama, Tama ma o latou Aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. O paia sauoo ia ma paia sautuafafafa Samoa, e leai se isi na te toe fua alealeina, aua o paia e tumau mai le amataga e oo lava i le faavavau. Ae tumau pea i le Atua le viiga, le faafetai ma le faamanu ua maua lenei laolao taua tatou te feofoofoai ai mo tatou toe fesilafai i luma o le Maota o le tatou atunuu. E le faagaloina foi le tapuaiga a tatou uso i le motu i Sasae, o lea ua maea ona e faalupe lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a le toe asa le ogasami ua uma ona asa. Ae manatu o se laolao lelei lenei ua ou tulai ai i le ava ma le faaaloalo, ua atoa i le aso le 13 vaiaso talu ona filifilia le Faigamalo o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e tauave le atunuu. 13 foi vaiaso talu ona papatiso tatou uma i le faauuga na tatou i ai faatasi, sa molimau ai Samoa atoa i ona vaega eseese aua le faamanuiaina o le tatou Nofoaiga o lenei 5 tausaga. E pei lava o le faaata ma tatú le too ma tepa, aua e mou le puao, e mavae aso o le lupe, tea foi le taimi ma mea na tutupu ai, a o le viiga e faafoi i le Atua ua tatou toe feiloai i lenei taeao manuia. Sa ou tuua le atunuu mo le 8 vaiaso ona o le sailiga malosi aua le soifua maloloina. Viia ai le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei tumau, o lea ua tatou toe fesilafai i luma o nuu ae le o tua o nuu. Ua ou manatu ai i le agaga faaaloalo ma le agaga aloaia lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Palemene, faaaoga lenei avanoa taua e momoli atu ai lou agaga faafetai tele ona o outou faiva alofilima sa outou feagai ai i le lufilufiina o le tatou Tala o le Tupe e faagaoioi ai le Palemene ma le Malo i lenei tausaga ma le tausaga fou. O a fita sa outou feagai ai, le tofa faaali, tofa mau, tofa poto ma le tofa saili, ia viia le Atua i mea uma. E momoli ai lou agaga faafetai tele e le taia i fale le faigamalo, lau Afioga i le Sui Palemia, Minisita o le Kapeneta, Minisita Lagolago, ua tau lau o le faamoemoe i tala faasolopito o faigamalo a Samoa. O le taimi muamua lea ua le saofai ai se Taitai o le Malo i se lufilufiina o se Tala o le Tupe, ae tauave Sui Palemia ma le lasilasi o le Kapeneta ma le faigamalo le Tala o le Tupe. Viia le Atua, o i e moni ai le upu a le atunuu, e le o tuua ia tama Samoa, e le one tagata foi le atunuu, aua e tele laau o le vao, a ua iloa lava laau aoga. Talafaasolopito foi o le Palemene, o le uluai Tala o le Tupe lenei na pito i sili ona puupuu lona talanoaina. Sa ou see faatuagalu ma ou saofai i le nofoa o le au tapuai e pei ona tapuai Samoa, popo mai le fala i atunuu mamao ma tatalo leoleoa ina ia manuia outou faiva. Viia le Atua, faafetai i Lona alofa ua autafeloa le tatou paketi na outou lauliliu ma outou tofa i ai aua le faamoemoe ia faagaioi le tatou Malo. Po o fea na aga i ai tulaga o le sailiga gasegase sa ou feagai ai, ae viia le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei sa faaauau lo tatou tofiga e pei ona tatou tauto i ai aua lenei Nofoaiga. E momoli ai le agaga faafetai tele. E le faaitiitia falemai i Aukilani Middlemoa sa ou taoto ai mo le 8 vaiaso, sa o latou puipui ai ma vaavaai i tulaga uma mo le faafoisia o lou malosi, alii ma tamaitai fomai, e i ai foi nisi o alo o le atunuu, le mafai, le mafai ona faaitiitia le agaga o le faafetai. E momoli atu foi le agaga faafetai tele Samoa i la outou tatalo ma la outou tapuai atu i le ulufale atu ma le ulufafo atu o le paia ma le mamalu o le aufaigaluega totofi a le Atua sa outou asia au i falemai, so o se fatafaitaulaga ma so o se tovine sa outou afifio atu ma avatu upu faamafanafana ma upu faalaeiau. Faafetai, faafetai tele. E momoli atu foi le agaga faafetai Samoa atoa, Tapaau ma Aiga, Faleupolu o Tofiga, Paolo ma Gafa ma e na alolofa atu aua le sailiga malosi. E momoli foi le agaga faafetai tele i le tapuaiga a le tatou Palemene, o outou uma sa outou tatalo ma le faamaoni ia ou toe tulai atu i le taeao lenei. E i ai foi feau faatiga, e i ai foi feau tauemo, e i ai foi ma feau faalumaluma na oo atu, a o ia mea uma ua fale i le Atua le manatu. O le itu taua, silasila mai le atunuu, lea ua ou toe foi mai e tauave lou valaauina aua Samoa. E momoli le agaga faafetai tele i le tatou faigamalo, e le taia i fale la outou galuega na fai. Lo oulua sa seelua afioga i Sui Palemia aemaise le Kapeneta, o le tatou manulauti tauave lea ua uma ona tatou tauto i luma o le Atua ma le tatou tautinoga na fai ia Samoa, tautua ina ia manuia le atunuu. E momoli atu ai le agaga faafetai tele. Faafetai foi i lau Afioga i le Failautusi o le Fono ma le Sui Failautusi ma le tatou Ofisa o le Fono e ala i la outou galuega fita. E momoli foi le agaga faafetai tele i Matagaluega uma a le Malo o e sa outou gapatia i le tapenaina o le tatou Tala o le Tupe. O Tala o le Tupe e avatu ai le tofa a le Palemene e atinae ai le atunuu. Faamalo le onosai, faamalo le faapalepale, faamalo galulue. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le Faigamalo fou lenei o lo o i ai le tulaga o le vailiiliina o le faagasologa o ona tofiga ma ana matafaioi, faaiu ai lenei tausaga ae taupule le amataga fiafia o le tausaga fou. Peitai e oo mai i le aso, e i ai nisi o Tulafono o lea ua matauina o lea ua taatia i luma o luma Maota o le Palemene. O nisi o Tulafono ua lalata ina faaiu, o nisi o Tulafono o lo o tapena pea i Komiti Faa-Palemene. A o le tatalo i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e i ai Tulafono ua ou talosaga atu e toe faafoi uma mai i tua, ona e i ai le talitonuga o le Vaega Faaupufai ma le Faigamalo fou, e tatau ona i ai se finagalo o le Malo fou ma le Malo filifilia i Tulafono uma nei, se i toe lauliliu ma se i toe vaavaai. Afai o ogatusa ma talafeagai pea i le tulaga na aumai ai muamua, o le a faapena ona fai. Peitai, ua matauina nisi o Tulafono ogaoga ua tutupu ai nisi o mea sa tatou le matauina ma tatou fuafuaina. Ona manatu lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, talosaga atu ma le faaaloalo i lau Afioga i le Failautusi o le Fono, ina ia toe faasee uma mai tua Tulafono ia ua ou laulauina atu. Tulafono Tau Faaofi Muamua, Tulafono Tau Faaofi Teuteuga o le Faavae Nu.2 2025. 2. Tulafono Tau Faaofi o le Teuteuga o le Tulafono o Faiga Palota 2025. 3. Tulafono Tau Faaofi o le Faatuina o le Resitala ma Faamatalaga Faamaumauga tau Nonogatupe 2024, Credit Information Register 2024. Ma le lona fa, Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Tulafono o Tupe Teufaafaigaluega mai Fafo 2025, Foreign Investment Amendment Bill 2025. O le auga ma le faamoemoe o lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e ogaoga nisi o Tulafono nei, aemaise lava le Tulafono o Faiga Palota. Aisea? Ua tatou vaavaai pea i ataata fasia nei o le Tulafono lenei, ua lepetia ai ma na sosofa le pule a Samoa pe a maea taimi o faiga filifiliga a le atunuu. Tama tamou, tamusu e vaai atu, ua uma ona faatauto i luma o le Palemene, ua uma foi ona faatauto nisi e avea ma Minisita, peitai, ua le o lea. Lea foi sa silasila lau Afioga nei i le taeao, e le taugofie le filifiliga a Samoa. E le taugofie foi le filifiliga a le Faigamalo. Aisea? Ua uma ona faauu mea uma i le finagalo o le Atua. Ua uma foi ona i ai le faamanuia a Samoa atoa ma le faamanuia a le Maota lenei. Peitai, ua tatou vaavaai i le feteenai o mafaufauga e fau ai Tulafono ma le faauigaina e le Faamasinoga. Toe faasolomuli mai le Tulafono lenei o Faiga Palota se i o tatou lauliliu lelei i ai, ina ia aua aua ne i tatou taunuu i le mea lenei e i ai le taeao lenei, ua na o a fono na mele ai manu. Ae a le taeao lenei? Ua uma ona faaula le itumalo, ua uma ona ave le faaaloalo a le Malo. Ae a? Ua tatou usitai i le Faamasinoga ona o Tulafono na fau atu i inei, atoa ai ma nisi o Tulafono e teuteu ai le tatou Faavae. E taua le lagona ma le manatu o le Faigamalo se i faatoe see mai i tua ae se i toe lauliliu le Kapeneta po ua lava aiaiga ma faavae e leoleo ai le Tulafono lenei, ina ia malu tofiga Samoa, ma ia malu foi tofiga a le Palemene, ma ia malu tofiga a le Kapeneta. E avea lenei avanoa taua e momoli atu ai lou agaga faafetai tele i le sa avea ma Minisita o le Kapeneta i totonu o le 12 vaiaso, le Afioga ia Anapu Seve Te'i Fuimaono. Talofa e, le faatuatuaga, le faaaloalo ma mea uma na lafo atu mo oe ma lou itumalo. Peitai, ua mau eseese Tutuila ma Ape. Fesili foi Samoa po o le a le tofa o i ai le aiga Sa Tunumafono. O le a le loa se faamatalaga leaga e fale upu, ae tumu le faaaloalo i tofiga na fai. Ui o lea, alofagia e le Atua ia maua pea lou lototele ma lou malosi tepa taulai ai e toe oso le la aua le filifiliga mo le lumanai o Taitai o le atunuu. Avea foi lenei avanoa taua e momoli atu ai le matou faafetai ma le faamalo i lau Tofa i le Igoa Matua. Welcome to the family of Cabinet. Afio mai ma tala mai aao. E leai se tautua e alualu fua, e leai se maa e togi faato e aunoa ma le silafaga a le Atua. I ou faiva alofilima sa e tautua ai i le atunuu i le fia o tausaga, tali le Atua e avea oe ma pou o le Kapeneta aua le fesuiaiga ma le afioga ia Anapu. 12 nei o masina lau faafofoga mai, 12 nei o vaiaso lau faafofoga mai, Samoa le atunuu pele. Sa faagasolo ai taualumaga o galuega a Minisita taitasi i totonu o Matagaluega ma Faalapotopotoga a le Malo. O le mea ou te fia tau atu Samoa i lau faafofoga, e tele le galuega e tatau ona fai. E tele luitau, tele faafitauli, tele mataupu uma e manaomia ai le tutu faatasi o le Palemene ma Faigamalo aua le lauliliuina o mataupu mo le faaleleia o le tatou faigamalo. E le laitiiti le galuega o feagai ma Minisita taitasi. Ua uma ona tuumatamaga galuega, e alu le tagata ia e vaai lona lotoifale ma lona siosiomaga, ona lipoti mai lea i le Kapeneta ma le Palemene po o le a le mea e tatau ona fai mo le faaleleia ma le faaleleia atili o tatou galuega. O nei mea uma lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e pei lava o tatou upu tomua, e leai se mea e ae ma le manuia pe a le maua le galulue faatasi. E manaomia e le Malo le lalago a le atunuu ina ia o latou malamalama faiva alofilima ma Tulafono o lea ua faataatitia atu mo lenei 5 tausaga. Ia malamalama la latou matafaioi e ala i lo latou tiute faapule mamalu a alii ma faipule e tautua ai nuu ma afioaga taitasi, ina ia o latou silafia lelei le matafaioi tauave e masani ai Samoa. O le a lea? O le pule ma le alofa, o le pule ma tatau, o le pule ma le faamaoni, o le pule fai nuu lelei ma lufilufi mea lelei aua le atunuu. E faapena foi le ituvai o le talalelei. Tatalo ma le agaga faaaloalo i le faafofoga mai a le itu faaleagaga, e le sopo le tai i le eleele ma sopo le pule ao i le pule po, aua o lau lea matafaioi. Peitai, ua tatou vaavaai nei i ataata fasia o faafitauli ua oo mai i le atunuu. Muamua, o le maota gasegase i Motootua ma le Ofisa o le Soifua Maloloina. Paia o le Palemene, tele le galuega e tatau ona toe faatino. Aisea? Ua tatou vaai i le faasolo i le maliliu o le atunuu, fano le atunuu, ma tatou vaavaai i le ave o tatou tagata e togafiti mai fafo. Aisea? Ua le malu le tatou maota gasegase, ua le lava le auaunaga, ua le lava fualaau, ua le lava masini, ua le lava mea sa tatau ona tapena 20, 30 tausaga talu ai. O le taimi lenei, ua le taumuaalo le tatou Malo, ua agai e sue se fofo i se taimi lata mai i totonu o le 12 vaiaso talu ona matou tulai atu e tauave le galuega. O le soifua maloloina o le faamuamua tupito lea a le tatou Malo, $170 miliona le tupe ua faaagaaga i ai. Peitai, e tele le galuega e tatau ona toe matimati ma toe faatulaga ma faatonutonu ina ia foia faafitauli uma nei ua feagai ma le faigamalo. Lona lua lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua tatou i ai nei i taimi maaleale o le ulufale mai o le fualaau faasaina, Palemene, e matautia, e matautia le ogaoga le mea ua tatou oo i ai i le aafiaga o le atunuu i fualaau faasaina. Vaiaso na tea nei na ou sainia ai le pepa e faaauupega leoleo i ni suesuega se 6 na fai, lipoti na oo mai e matautia, e matautia le loloto o le mea ua oo i ai le fualaau faasaina i le atunuu. Ua ulufale i aiga, tama, tina, fanau, tamaiti aoga ma totonu o le aiga. I lipoti ua aumai e le Ofisa o Faamasinoga, 1,200 tagata ua faaletonu mafaufau. A o tulaga i le aafiaga, talofa e, ua fai ai ma le faasokoma ma le faakomolo, ua fai ai ma faletalitane, ma ua oo ai tulaga uma, so o se taimi e alu ai se osofaiga, e maua atu ai ma fanau teine laiti i totonu o fale o latou nei. O le mea sili ona faanoanoa, e i ai ma aafiaga o e o lo o faigaluega i le Malo. O le loloto lena o le faafitauli o lea ua tatou i ai. Lea ua taumafai atu nei le Ofisa o Leoleo e tau faatulaga. Mulimuli nei, $7 miliona le tau o le isi mea na aumai 2 aso talu ai. Ova ma le miliona le mea na maua mai le malae vaalele, ae suesue atu, e leai ni meafaigaluega a le Tiute e vaai ai mea ia. O le galuega lenei sa tatau ona faatino 10, 30 tausaga talu ai. Lea la ua sau nei le mea ma le faafitauli lenei, ua olopalaina ai le tatou atunuu, ua savavali mai lava ua pulea e latou le faafitauli. Ua faatonu le Ofisa o le Tiute latou te aumaia uma masini eseese e fai ai mea nei. Ma ua ave foi le faatonuga malosi i leoleo ma tiute, ia outou mataala i le tulaga lea ua tatou i ai. O se faafitauli ogaoga lea ua taunuu i ai le tatou atunuu. Ae pei ona ou fai atu, o mea nei sa tatau ona faatino i le 10, 20 tausaga talu ai, semeamanu e a? E le toe faia gaoioiga lea e faia i le taimi lenei. O ai lea e o e feagai ma mea nei? O alo ma fanau a le atunuu ua faaauupega. Aisea? Pau lea o le ala e sefe ai le latou soifua, o le faafesagai ma i latou nei ua kiliva, pei o le kilivaga o le suka i le laau faasaina. E maua atu taavale tumu i fana, tumu i fualaau faasaina ma mea eseese. Le paia e o lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Palemene, o se matafaioi ogaoga mataga auleaga ua oo mai i le tatou atunuu. O le aso ananafi sa matou feiloai ai sui o nuu ma sui tina uma o nuu i Samoa, ma le tatalo lalago mai le faamoemoe o le laveaiina o Samoa i fualaau faasaina. O le talitonuga faavae lea o le Palemene, tatou na tofi mai e le pule mamalu a alii ma faipule, o lo o i ai le talitonuga o le maluapapa lea o Samoa, o lo o afifio ma papaaao i itumalo e 51 taitoatasi uma o le atunuu. Peitai, ua tatou vaai nei i ataata fasia o le mea lea e tupu i le taulaga, e le mafai e leoleo na o latou ona foia le mataupu lenei. Tapena ai le tatou faigamalo i le Tulafono o Pule o Nuu, Village Fono Act, o le a matua tapena foi lenei Tulafono e ave le malosiaga i le pule mamalu a alii ma faipule e tapena ai le oopopo ma le malupuipuia o le atunuu nei ma le lumanai. Faasolo aiaiga uma, tulaga o le aufaigaluega a le Malo e oo lava i alii mamalu o le Malo, ina ia faia uma suesuega, aua ne i i ai se isi e faigaluega e lualuagia le mafaufau ma le lagona i fualaau faasaina, e oo foi i le tatou Palemene. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a faatulaga le aso e fai uma ai test uma mo tatou o le Palemene i le tulaga talafeagai. Ia vaai mai le atunuu e taulamua ia tatou le puipuiga o le mea lenei ua sau. Mafaufau ifo lava lo outou paia ma lo outou mamalu ia te oe ma lou toalua ma lau fanau. Ona e silasila lea i ai i aafiaga aua e le faatasi pea a outou fanau ma outou. E i ai le taimi e o ai i aoga, e i ai foi mea e feoai ai. E i ai lea o le talitonuga o le malosiaga e tatau ona faatino, e tatau ona lipoi faatasi e le tatou Palemene. O i inei e fau ai Tulafono mo mea ogaoga e tulai mai e puipui ai le saogalemu o le atunuu. O le tatou atinae, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, viia le Atua, o lo o i ai pea lana faamanuiaga e ui ina utiuti ma auau maa o le tatou le tagolima faatusatusa i nisi atunuu o le lalolagi, a o lo o i ai pea le aao faasoa a le Atua mo Samoa. Ae ala ona atoa, o le tatou lufilufi mea lelei ma le faamaoni. E pei lava o upu e masani ona ou tautala ai, ua mavae aso ia, tau loa mea a le Malo, se o mea faitele. A gau lava gau, le popole i ai le toatele o tagata faigaluega. O le taimi lenei, tatou toe tuu mai i totonu le finagalo o le atunuu. O le a le mea e fai e tatou taitai? Logo le atunuu, o mea nei o mea a outou. Feel the ownership. O mea uma nei e fai aua le atunuu mo le manuia. Peitai, o le agaga ma le faamoemoe ia malamalama Samoa i le tau manuō ma le tauvalaau a le faigamalo i le ao ma le po. Samoa, o le tatou alafua lea. Samoa, o tatou faiga faavae fou ia. Samoa, o tatou fuafuaga ia e manuia ai itumalo ma nuu ma tagata ola uma i le atunuu. Peitai, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, sa nofonofo lava ma matau, 12 nei o vaiaso, ae a vaai i le tulaga o lo o i ai le atunuu, e le o to'a finagalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Aisea? Lea e taumafai atu le Malo e faapulapula ana faiga faavae ma ana galuega e fai. A o le a le mea lea e matau mai? Matua malosi lava le taufaaleaga, matua malosi lava le taufaifai, matua malosi lava le taufaasese, matuai malosi foi le tulaga o le fue o lou ulu, aemaise ua mafulifuli maatui ma manao, ma faalaveaao e mafaufau ai le atunuu, po o fea ea o le a faalogo i ai. Pe faalogo i le latou Malo na filifilia, pe faalogo ia i latou o lo o faia pea le fou malo, ma latou o lo o agai mai e faasagatau i faaiuga a le Malo filifilia. Le paia e ma le mamalu maualuga lau Afioga i le Fofoga Fetalai aemaise le Palemene o Samoa, Ua tau i le ua le onosai, ma ua silafia e le Atua le naunau ia filemu le atunuu. Peitai, ua le o lea lau vaai faa-Taitai, e puna fanau pea ma tuputupulaia pea upega tafailagi ma latou o lo o faia saunoaga e faasagatau i le atunuu, faasagatau i le faigamalo. Pau lava lea o lau faamanatu, o ai le pule na aumaia tatou? Samoa. O ai na filifilia le tatou Nofoaiga? O Samoa. A o le a le mea lea e matau i le taeao lenei? E mafua atu i inei Taitai o le Palemene le taufaasese o le atunuu. Ona manatu ai lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, atonu ua tatau ona fai se fuafuaga, liuliu le tofa, o lea foi e taumafai e faasaosao atu le aufai nusipepa ma a latou faasalalauga sese o lo o limataitaiina sese ai le finagalo o le atunuu ma tauseseina ai faaiuga a le Malo ma tausalaina ai le aufaigaluega a le Malo o lo o taumafai le latou galuega aua le lumanai manuia o le atunuu. Le paia e o le Palemene, le faafofoga mai a Samoa, ua mavae le aso na tatou faatauto uma ai, ma lau upu na fai atu, finagalo foi lea o le faigamalo, tuu mai i outou aao, tuu atu o matou lima, ua see le vaa o le atunuu, tatou galulue faatasi loa mo le lumanai. Peitai, o le matau, ua le o lea. Manatu ai ae le i faaiuina le fono lenei, ou te tulai e faasilasila le finagalo o le Malo lea ua tapena. Ua manatu e leai lava se isi vaega e tatau ona tapa i ai, aua foi ua uma le faatamalii, ua uma le faaaloalo, ua uma le faafaleupolu, ua uma le faaleaiga, ua leai se isi mea o totoe. Pau lava o lea, matou te le o nonofo atu i inei o matou. O lea matou te nonofo atu i inei o le filifiliga a Samoa atoa. Tuu ia la o matou tagata leaga e mafai ona faagalo ma faamagalo, a o le atunuu ma lona puipuiga, o lona tamaliiaga ma lona maualuga aemaise lona taualoa, ou te iloa e tatau ona fai. Ua ou faatonuina ai le Tamaitai Loia Sili e tapena tulaga uma aua auala faaletulafono mo i latou o lo o latou foua le Malo e ala i faaupuga, o tala, o upu, o faifai, o faaleaga, taufaavalea. Ua tatau ona tilotilo le Malo e tatau ona fai. A o le mea sili ma le faanoanoa, e taulamua ai lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Faanoanoa aua foi o le sa tu i le foe o le atunuu i lenei fia tausaga, ae o se faataitaiga e pasi ai le avanoa mo augatupulaga o lalovaoa o le atunuu e tauave Samoa mo le lumanai. Ui o lea, ua le o lea. Manatu lea, o le a tatou o loa i le auga o aute ma le faamoemoe o tatou o le Maota Faitulafono a le atunuu, tatou te faia ai Tulafono e puipuia le mamalu o Samoa. Faata'i lea ma se leo lau Afioga i le Faalupe Samoa, paia i Aiga ma latou Tama, Tama ma o latou Aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Afai ua sala uta, ia tonu pea tai, ae aua ne i manatu mama lo matou valaauina i le Nofoaiga lenei, e leai se isi e tatātu ma soona fai se upu o lea e tapuai le atunuu. O le aoaiga lea o le a tatou faia mo le lumanai o Samoa, tupulaga fai mai o le atunuu, e tatau ona tatou mataitu lelei, o tatou o taitai e avatu ai faataitaiga lelei ma tulaga uma o le tatou lumanai manuia. Fai lea o se leo lau Afioga i le Fofoga Fetalai e faauma atu lau tautalaga lenei i le taimi ou te tulai ai e faauma le finagalo o le Malo pe a maea le fonotaga o le tatou fonotaga lenei. Alofa maia le Atua pulepuletetele i faamoemoega ma le lavasiga o lenei aso, taualumaga foi o Tulafono ma mea uma ua tatou talanoa ai, ia aumai le finagalo o le Atua e palepale ai o tatou lagona, ae sili ai le faamalulu ma le faapalepale i le finagalo o Samoa o lo o tapuai mai aemaise le aufaigaluega totofi a le Atua. Soifua ma ia manuia le tatou Fono.